au bairo. On a un coup mon quoi. Ok. À noter quoi est le problème, tiens. Tu dis quoi? Hein? Tu dis quoi? Ah, tu dis quoi? Je te comprends pas. On a coup mon quoi, bébé, on va noter. Hein? Combien de tours il y a? Je sais pas, j'ai pas compté. Tu n'as pas compté? Tu roules seulement, tu ne te fatigues pas. Il y a quoi? Au début, j'étais fatigué, mais à un moment, tu passes un cap où tu t'habitues. Et oui, là. Dedans, quoi. Je pouvais continuer, c'est juste qu'il n'y a plus de lumière. Et Et j'ai fait combien de tours, tu penses? 34. Non. Beaucoup de tours. Ah ouais?